Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin World War thusim a dinga anom tah khat thusim tahtah Saving Private Ryan hi ana sei u hite. Hiche film hin Oscar Award jong tampi asang tan ahi, ahile thusim chu sei pan tau hite. Athusim kipat pat chun upa khat hi akimun, ama chu lhanmol a cemetery a ding ahin. Laimun a din din chun kipana le lhasetna lunghelna mitlhi chun adonbut pei jeng tan ahi. A inkote chun ibola hitia chu um nahim tin adong uvin ahile, athusim chu ahin sei tan ahi. June tarik 6, 1944 kum chu ahitan ahi. Hichea chun twipi pang hi akimun, hiche laimun chu ahile, Dock Green Sector, Omaha Beach akitin ahi. Hiche twipi pang jon chun US sepai ho hi kong neocha dimset in ahin hung kitol tauvin ahi. Ahinla hung kumlhah masang uvin German sepai ho chun meithal changgo joh ahin bahsah tauvin ahile, kong sunga tou US ho chu tamtah athi tauvin ahi. Hitichun nana in themkhat chu twipi pang chu ahung lhung tauve. US sepai ho jong thangtom tah in hiche meithal changgo joh bang noiya chun ahung lhai tauvin ahile, ahin mano tentun jeng tauvin. Hitichun achaina chun German sepai ho chu banei chan athat soh gam tauvin ahi. Hiche twipi panga US sepai ho le German sepai ho kikaptona chun alang alang in thina tamtah atoh uvin, mipi athi chu asanga sim ahitan ahi. Hiche sepai athi lah a US sepai lah a chun Private Ryan kitipa jong chu ajao tan ahi. Hiche jousen a chun sepai lamkai ho kimuto pet chu akimun ahi. Sepai lamkaipa chun report apehna a chun Ryan kitite inko hi pasal li ahiuvin sepai pang hi. Hiche pasal li lah a hin pasal thum hi athi tan, khat bouseh ahing tai tin asei in ahi. Tua ahingpa hi ahile aneopen pa hin amin James Ryan akitin ahi. Ama jong hi galmun a um ahin, itih le athi ding kisei thei poi atipeh tai. Thilsoh jouse chu anu agaseipeh tauvin ahi. Anu chun achate pasal li lah a pasal khat bouseh ahingin, thum chu athi tai ti ajah phat chun ama chu salam in athat jeng tan, ading lai chun alhu jeng tan ahi. Chujou chun sepai lamkai ho chu akihoulim kit uvin, hiche Ryan nu a ding chun achapa khat sehseh ahing chu kahuhdoh teitei ngai tai tin sepai lamkai khat pa chun asei in ahile, aloi ho chu ada kit uvin ahi. Chief Marshal pa jong chun hiche Ryan nu khankho ding gel jal chun Ryan chu gahuhdoh dingin anom tan ahi. Chupa chun ache jel in lekha khat chu agaphongdoh in, hiche chu Abraham Lincoln in ana sut chungchang chu ahi. Abraham Lincoln chun aseina, gal kiti a hi pasal ho gal kona gache a kiphaldoh sehseh u ahipoi. Insunga minu te jong achate in phaldoh ahi, minu te panlahna jong ana sai tin asei tan ahi. Chuphat chun hiche Private Ryan chu huhdohna dingin team khat sem ding. Hiche team chun Ryan chu agahuhdoh ding, a-inkote vetsuisah ding chun anom tauve. Tichun kihoulha tauve. Hitichun Captain Miller lamkaina chun mi get tah hi team khat asem uvin, amaho loi chu map reader jong, sniper choi jong, tichun team kihom lheh chun Ryan gahuhdoh dingin asol tauvin ahi. Mol le lhang ahin jot pet tau chun pasal khat chu ahoulim in, ahipoi, mi khat huhdohna dinga mi get lomlom icheu hi imeisan tuh val ve, tin ahi. Keiho gal bol lai chun kathi masang uvin mi li le nga hi kathat jiuve, kagalmiteu hi, tin asei in ahi. Tuchan gei jong koima kakichan ahipoi. Meithal chang khat seh kinei hinlang Hitler gal a kilometer 1 a danga guard dimset toh umkhom jongle kakaplih thotho le tin kiletsah tah khop in asei tai. Chuphat chun aloipan, nei kei chu ke, namara nan chu vat ro tangka, nuijat sa, jungle but do lal sa, tin aseipeh tan ahi. Chuphat chun Captain Miller jong chu ahoulim in, gollhang nalunggel chu kadei e, hinlah eiho hi ibola hijat hi cheu ham itile, James Ryan chu anu ding gelna agahuhdoh teitei na dinga hijat hi cheu ahin, anu kipana dinga ibol lou hi, gel seh hih in, ati tan ahi. Ahung kijot jot uvin ahile, kho khat ahin agalmite chun ana lamtin tauvin ahi. Hichea mite lah a chun US sepai lah a chun khat chu ahin kaplih tauvin ahile, amaho jong position chu akilah chet tauvin ahi. US sepai pa chun sniper pa chun hoitah in adoi tuh chet in, hiche galmipa sniper pa chu amit laitah akap jah peh tai. Chuphat chun amaho jong chun adel lut jel uvin, hiche German sepai um ho sese chu banei chan akaplih jeng tauvin ahi. Hiche jouva chun in sedeh duh lah chun ahung kitol phei phei uvin ahile, US battalion khat toh chun ahung kisuto tauvin ahi. Chea chun James Ryan te jong chun ahung kimuto tauvin ahi. Captain Miller chu ahoulim in, Vo Ryan, na inkote jouse adang jouse thi ahitai, nang bouseh sohcha nahitai, nang huhdoh a kahung u ahi, ati tan ahi. Thu kisei chu ajah phat chun James Ryan chu akap jeng tan ahi. Ibola hitia chu thiu ham, school kai chapang hibou chu mem, kona thai a hitia chu thi ham tin asei tan ahi. Thu kisei ajah phat chun Captain Miller chu alungdong tan, James Ryan chu amin tah ipi ham tin adong tan ahi. James Ryan jong adonbut in kamin tah chu ahile James Frederick Ryan ahi, atipeh tai. Chuphat chun Captain Miller jong, are keiho chun James Francis Ryan kahung hol ahibouve, nang nahipoi, atipeh tan ahi. Chuphat chun Ryan chu akipah lheh jeng tan, chutile ka inkote chu khatcha thilou na chu la tin nuisih in um tan ahi. Chuphat chun US team ho chu akihou khom kit tauvin, hiche Ryan hi ahipoi, ihol pau chu mi chom joh ahibouve, mun chom a che kit ngai tauve tin, tichun mun chom che kit dingin aum tauvin ahi. Jan khat hin mun khat in akichol uvin, hichea chun akihoulim uvin, in langa inkote angai dan u, chule sepai hinkho hah dan ho chu asei khom uvin, anui hali pah lala uvin ahi. Ahinla jingkah kho hung vah chep chep hin hiche Ryan chu hol dingin akon kit tauvin ahi. Ahung hung uvin ahile battalion khat tah hin ahung kisuto kit tauvin ahi. Hiche ho loi chu akisukha dimset in aum uvin, chulai lah chun James Francis Ryan chu ahol uvin ahile amu jou tapouvin ahi. Captain Miller in jong sepai lamkai pa koma chun James Ryan chu hoiya um tam tin adong in ahile, amaho chu German toh kikapto dingin leiting dingin ache tauve tin aseipeh tan ahi. Chuphat chun Captain Miller le sepai ho sese chu mol le lhang jot chun Ryan hol dingin ahung kon kit tauve. Ahung hung uvin ahile lampi a hin US sepai thilong ni ana kijam chu amu tauvin ahi. Chuphat chun amaho jong chun position akilah kit tauvin, atrubin u chun agah ve uvin ahile, naicha a German sepai tank le hiche sepai tamtah aum chu amu tauvin ahi. Chuphat chun amaho jong gangchel in meeting khat akol uvin, ikaptopi diu hei, ipi bol diu ham tin aseikhom tauve. Abul langa kihatsah a ham lele pa chu ahung houlim kit tan. Chuvang eiho seh seh in ijo lou diu hi, themkhat a fighter backup dinga hung len ngal lou le, kijou ponte, nungche taute, hah val e tin asei tai. Chupet tah chun Captain Miller chu ahung houlim tan ahi. Sepai kiti tia nop asah lam kahe khapoi, hungin ibolchah diu hi, cheute tin, mano tentun in ahin sei tan, ahung kipatdoh jeng tan ahile, khat ho jong anung ajui tauve. Ahung kikapto uvin machine ho chu suhsetpi ding ti tauvin ahi, hinla chupet tah chun alah uva pasal khat chu ahin kap kha tauvin. Hitichun mi khat chu athilo kit tauvin ahi. US sepai ho chu mi get hung ahiuvin, mi ni athi phat u chun mi gup seh seh chu ahing tauvin ahi. Athi teni chu phatea vui ding ati tauvin, hitichun German sepai galhenga amat pau chu aloi teni vuina ding ko chu alaisah tauve. Ahinla chupet tah chun Captain Miller chun thilsoh jouse chu agel in ahile alai ahung na tan, ahung kap tan, phat imansah val tauve, chelou loi ute tin, aloi ho koma chun che ding thu ahin sei tauvin ahi. Chupet tah chun sepai ho chu akihoulim uvin ahile, agalhenga imat pau German pa hi la ikaplih diu tam tin asei in ahile, alah uva map simpa chun, thanga hi ipi themmo nanei em, thaute tin asei tai. Chuphat chun Captain Miller chu ahoulim in, sepai kiti chu order jui maimai ahin, bolkhel neilou ahi, lhadoh ding ahi ati tai. Chuphat chun hiche German sepai pa chu amit ahin kanpi uvin, hiche hi kalsang khat nasun chai tah a namit kikan hi nalhap lhah theilou ding ahi tin. Tichun kalsang khat asunsah uvin alhadoh tauvin ahi. Captain Miller in hitia abol jeh chun alah uva khat le ni chu ahung lungkoi pan tan, ipi nabol nam, eiho lah a mi ni thilo tam, ho loi jeh a iba nalha ham, nahing hoi ham tin asei tan ahi. Tua eihon ilhadoh vang uva amahon ipi gel diu ham, jing le thai le imelma hung pang peipei diu, eiho that a hung pang thotho ding, ithadoh chu pha jo ahi tin asei tai. Chuphat chun Captain Miller chu ahoulim kit in, sepai kiti chu ajeh a cha insung mi adalhah um, mi um soh kei, angailu mi um soh kei ahi. Kei jong ibola hiche mission hi chailou loi ute, phat mansah pou te kati ham tile, kaji kachate kangai jeh ahi. Inlanga kaji kachate jong kamel amu nom a thi ahitai, kei jong kamu nom a thi kei tai, ati tan ahile. Chua kon chun aloi ho chu ahung kitilkhou kit tauvin, anung chu ajui kit tauvin ahi. Pahcha leilah khat ahin jot tauvin ahile, German tank khat ahung lenglut tan, chuphat chun amaho jong a-op jeng tauvin ahi. Hinla hetphah lou a konin bomb chun ahin kap tauvin ahile, German tank chu apoh jah jeng tai. Chuphat chun Miller team ho chun tank a kona hung potdoh sepai ho chu banei chan athat tauve. Hitia German tank kapkeh chu koi pen ham tia lungdong tah a um laitah chun akom chakhat uva chun US sepai battalion khat mama chu aum chu ahin hedoh tauvin ahi. Hiche lah chun James Francis Ryan jong chu ana jao tan ahi. Chuphat chun Captain Miller ho jong chu James Ryan chu amu phat uvin akipah lheh jeng tauvin ahi. Ajeh chu ama chu akipoh uva inlang che ding ahi tauve. Chujou chun Captain Miller chu James Ryan koma chun ahoulim in hitin asei tai. Na u te sepai pang sese chu athum uvin athi tauvin, nang bouseh hi suhchan ahitai. Chuche chun nanu hi naho loi amu lou jeh in lungleng vai tah in aumin, akap kap in amao mao ve, ati tan ahi. Chuphat chun Ryan chu lhaset tah in aumin akap in, hiche bad news thuphalou lhutna hi hichan gam a hung dan ham tin Captain Ryan le aloi ho chu ban ichan houset tan ahi. Chuphat chun Captain Miller chun adonbut in, ahipoi, na inkote, na u te jouse ban neicha thi gam phat na chu nanu lhamon ding le nanu umpi dinga hi alen le hon nang chu gapui uvin tia nang pui a kahung u ahi, atipeh tan ahi. Chuphat chun James Ryan chu ahoulim peh in, kei kahung doh le jing le lai a German sepai hung lhung ding ho hin, kadalhah ho kaloi ho hi ban neicha tha gam ding ahitai. Kei jeh a kaloi ho thi ding chu nanom u ham, kahung lou ding ahi, tin chelou dingin akisei tan ahi. Hitia chelou dinga kisei a dachah kheh pat chun Captain Miller chun agel in ahile lunggel jong chu adih asah kit in, chuphat chun ama jong chun hiche gal German te chu tindoh peh a, ajing le kile dingin asei tan, hitichun gal bol dingin ahung kigo tauvin ahi. Agalmite German te ahung kah u chun manchah ho jouse chu anei jouse chu ban neicha ahin setup tauvin, gal bolna kham hinam tin acheck tauvin ahi. Chea chun ahung doh uvin bomb sip thei thei, bomb kamna thei thei a kam dingin jong asei lha tan. Hitichun bomb um jouse chu ban neicha in hilai mun a chun akoi khom uvin, ase khom tauvin ahi. Jing le hung ding hi German sepai 50 tabang le tank thum tabang ahi ti chun lampi a chena diu lampi jouse chu ban neicha in atin khom peh uvin. Hitichun mun khat seh seh a asuh khom a, la side thum a hi kapto dingin plan agel tauvin abol tauve. Nilhah lang gal kipat masang hin Captain Miller le James Ryan chu atou khom lhonin, Ryan koma chun inkote chungchang themkhat hin sei in tin asei in adong tan ahile, Ryan chu ahoulim in, kei inkote chu khatcha kageldoh tapoi, kaneo lai a kakikhen u ahitah jeh chun kanu lim jong kahet tapoi tin asei in ahi. Chuphat chun Captain Miller jong lim le mel lang hilouva, nani kivop khom uva nop dan ho themkhat beh sei tang o tin asei in ahile, Ryan chu ahoulim in, ka u te ho toh kakichem jiuvin, ka u te chu aneo pen kahi vangin loicha vop in kivop uvin, nop kasah ji dan u kakidel jiu chu tin, nui halip a lah lah in ahin sei tan ahi. Hitichun a insung mite angailut dan u le amiss dan ho chung cheh chu akihoulim lhon tan ahi. Agalmiteu ahung tan ahile gal bol dingin akigo cheh tauvin ahi. Hinla vangset umtah in amaho agel bang tobang hitalouvin lampi chom jeh a chun German sepai te chu ahung kitol tauve. Hinla Captain Miller chu lungthim ahin gon uvin tank masapen pa chu ahin sukeh tauvin ahi. Gal chu ahung kipan jeng tan ahile kanpoh chu ahin kangpoh keng tauve. US sniper pa jong chunga pat in German sepai tamtah ahin kaplih tai. Hinla tank ho chun ahin mudoh phat chun khatvei chu pah lah in ahin khen tan ahile sniper pa jong chu athi jeng tan ahi. Captain Miller ho jong lungneo louvin akikaptopi jeng tauvin ahile alang alangin thina atoh uvin German sepai ho chu tamtah chu athi tauvin ahi. Insung langa chun German sepai ho khat le US sepai ho khat chu akidel lhonin, hitia kidel lhon pettah chun German sepai pa chu ahat jep jeh chun US sepai pa chu athat tai. US sepai map sim pa jong chu gal bol thei mi ahilou jeh chun tank ho meithal ho agin chun asul ni akihot in insunga chun thipchet in abehchah khe tan ahi. German te jong tank chu ahin kap tauvin ahile insung chu apoh jah jeng tan. Captain Miller jong chu ahung kisukha tan ahi. Achainan map choi pa jong chu tahchapa tin meithal khat in kichai ahung lengdoh tan ahi. Hitichun German sepai nga tobang chu surrender ding asei tan ahi. Hiche lah a chun akipatna langa lhadoh pau German sepai pa jong chu jao ahin, ahung jao kit jeh chun aluhang in ngaidam akithum vang chun hiche German sepai pa chu akaplih tan ahi. Adang se vang chu ahing hoi in asoldoh tan ahi. Hitia German sepai ten ahin lonvuh uva US sepai te athi gam ding kon tah chun US jet fighter chu ahung leng in tank ho loi, sepai ho loi chu bomb in ahin lhah den tan ahile US sepai te chun galjona chu ahin nei kit tauvin ahi. Captain Miller jong aha kisuhkhah jeh chun thi ding kon cha ahitai. Hichun Ryan koma chun ahoulim in, in nalhun tengle kei jong neihin geldoh jingin, chule na inkote jong kipasah inlang, ji le cha jong nei inlang hung vangpha jeng tan, kei lah thi tange tin, hilai chun athi tan tai. Hiche jousen a chun US President pa chu ahoulim in, US thusim history a dinga US sepai ho kipehdoh dan, ahangsan dan, anampi ngailut dan ho, suhmil thei a aumlou dan ho chu aseiyin. Hitichun Ryan le Captain Miller ho loi jong chu amin phai in ahi. Hiche jou chun scene chu present scene a hung kikhel kit tan. Hiche a chun tehsepu pa chu akimu tan ahi. Tehsepu pa chu James Ryan chu ana hi tan ahi. Ama chun cross chu Captain Miller pa lhanmol a chu ding ahin. Hiti chun hiche ageldoh doh chun alai jong anan, alung jong asen, kap jong akap in, kipah jong akipah in ahi. Chupet tah chun Ryan jinu chu ahungin, ajinu koma chun, kei ngeingei hitia hi hampha ding le vangpha dinga kilom kahi nam, tin aseiyin ahile ajinun jong, hinge, nachan dinga kilom chu ahinai, Pathen in nagonpeh ahi, tin aseitan ahile. Hiti chun ama jong kipah tah in, lunghel tah in aumtan ahi. Hichun ama jong achaina pen a dingin Captain Miller jan avetsahna chun salute abolin, hiti chun athusim jong chu ahung kichaitan ahi. Hello loite ho, hiche hi Lenpu Chongnoi The Storyteller YouTube channel ahin. Hiche thusim hi ngaina cha le like, comment le share ana bolin. First time nahile subscribe nabolin. Achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipathu akiphonge. Abana kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.